Развитали яблони и груши, поплели тумани над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила песню загадила. Bon, alors, je vais vous lire un texte que j'ai déjà lu, mais que je vais relire, et qui s'appelle, d'ailleurs, je ne sais plus, Natacha, je crois. Je suis pas sûr. Ce matin, je me suis levé avec un pied à côté de ma chaussure. J'ai mal dormi, le lit que je viens de quitter est si loin du monde. Depuis trop longtemps, le soir, je m'étends seul dans mes draps glacés. Mais aujourd'hui, bien que je me sois perdu sur terre, je deviens ivre de ciel. Et en sortant de ma chambre, j'entre dans un océan de légèreté et me retrouve sur un nuage. Le soleil frappe mon front, je ne vois plus que du bleu. Les rêves de la nuit reviennent me cracher leurs baisers de feu en pleine lumière. Je devrais en avoir honte et pourtant j'ai encore soif de ce sel aux effets de poison. Au lieu de café, j'avale toute la rosée du matin, avec en guise de sucre un délicieux venin qui me brûle le cœur. Ça doit être la fièvre de l'amour. Elle aurait certes pu se nommer Gertrude, mais en fait elle porte le nom de Natacha, et c'est une flamme avec des mèches vives. Enfin, un astre rayonnant, je veux dire, une femme aussi belle qu'une nuée d'oiseaux. Une chair femelle avec des pépins dedans et des épines dehors. Un fruit défendu, un arbre tout en dentelle, avec 2 belles poires interdites, une vraie fleur des immensités. Un animal comme j'aime, qui caresse et qui fait mal, qui chante et qui pleure, qui rit et qui crie. Je n'ai la tête qu'à la folie, on appelle ça avoir la braise au cul. Ça me chamboule les pensées et dérègle les sens. J'ai le cerveau qui pétille et le sang qui me fouette les tempes. C'est mon tempérament, mais aussi une question d'état d'esprit, car je suis hanté par ce fantôme qui plane dans mes hauteurs avec ses ailes brillantes et lourdes mamelles. Natacha et ses joues comme des pommes, et tout en haut de mes idées, au sommet de cette journée qui démarre comme une vie nouvelle. Et j'en ai des images malpropres, au fond de mes yeux de cochon. Ça déborde de mes gouffres et ça jaillit de mes tripes. Pour aller la voir, je ne vais pas me raser la barbe, mais simplement me parfumer. La lavande des champs, et ça devrait lui plaire, car elle n'aime que les grands chevaux sauvages et moi avec ma face de sanglier aux cheveux fous. Je puis assouvir ses plus chers désirs de jument embrasée. Natacha est une bête de sentiment, un fauve à la peau d'ange. Une demoiselle timide, avec des crocs de louve, et moi, je suis à genoux devant cette belle paysanne russe chaussée de grandes bottes. Je vais l'épouser sous la pluie sombre et dans les ruisseaux clairs qui coulent le long des chemins au bord des jours trop chastes. Alors propice, en pleine tempête, nous ne formerons plus qu'un éclat dans la steppe. Les noces seront féroces et douces, une joie rude, faite de bains d'azur et d'étreintes dans les broussailles. J'irai chercher le miel sur ses lèvres et la mer dans son écume. Mes flots se déverseront dans les profondeurs de ses flancs, et en son hymen de verre, elle sentira les vagues fracassantes d'un étalon au galop. Je régnerai sur la plaine, couché comme un roi sur ce trône aux pommettes saillantes et aux nattes dans le vent. Mon sceptre sera sa loi. Sa carcasse bourgeonnante sera mon palais. Mais pour l'heure, après une nuitée de prometteuse insomnie, je vole vers l'attachante Natacha pour lui raconter tous ces beaux songes que je viens de faire à son sujet.